Amreng সমষ্টিত 20টা পলিং ষ্টেচনৰ পাহাৰৰ এলেকাত সেই যোৱাবাৰ সাংসদ নিৰ্বাচনৰ সময় ইয়াত তিনিটা পলিং ষ্টেচনে জিকিছে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি। এইবাৰ ৰাইজে যিটো ওলাই আহিছে, আজি প্ৰায় 2000কৈ অধিক পৰিয়ালে আজি কংগ্ৰেছ, বিশেষকৈ কংগ্ৰেছ, মণ্ডল কংগ্ৰেছ গোটেই হোল ষ্টেট, লগতে প্ৰাইমেৰী কংগ্ৰেছ আৰু যিমানখিনি কংগ্ৰেছৰ ৱৰ্কাৰ্ছ আছে, তেওঁলোকৰ দল ত্যাগ কৰি, লগতে ইয়াৰ regional party ASDC আৰু APHLC, সেই তিনিটা দলৰ ত্যাগ কৰি তেওঁলোকে আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যোগদান কৰাইছে। টোটেল আজি প্ৰায় 2000কৈ অধিক পৰিয়ালে আজি যোগদান কৰা হৈছে। গতিকে এইবাৰ আমাৰ বিধানসভা নিৰ্বাচনত যাতে আমাৰ পাহাৰ জিন্দাবাদ। স্বতন্ত্ৰ প্ৰধান জিন্দাবাদ। ভাৰত মাতা কি। Sadhin Tisso member, Monsing Tisso member, Ganesh Chetri member, Shanti Chetri member, lapen Arjun Terang member, lapen Joy Singh Ingti secretary block committee, lapen Heavily Teronpi member. Labang ke nang alanglitum ali. Lasi ningkene pen nanglitum la kejoin atum an, nanglitum amen nangteram relo. Dak dak songdo teman an pangmi. Karbi po epar apar pen kadokave aphanta karcho pedi aphansi chuning chuli thorlo. Dusra atum along kepathu aklam along kaprek kaprek a-party pen Congress, ASDC, APHLC. BJP zindabad! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Choro par ASDC pen, APHLC pen bang phangcholo, lasi kadokave aphan setame. Haber vangpo, lasi nanglitum amen nangteram. Puthot, ilitum lun arju ponthu nang, non ijir alangliphan ili avarsai ponthupo, ilitum asong yapo, lunsepo Lindok Ronghang. Alangli puthot, alangliphan. Amarsing Tisso zindabad! Amarsing Tisso zindabad! Bharat Mata ki! Pini a-program along welcome speech lo, lasi ilitum laso angdeng abang ke ilitum dak. Pini ladak nangkejoin dun. Lalo, kopi athesi Congress chivo bu pen nangli dak BJP alam dokok, lasi lapen neli tong nangkedun, pini nelitum la Congress dun nangnelo, lapen itum party kaprek chelar nang, pini neli pakin thak ajoine pen, apisi